Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon po lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon po patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Aksyon ko noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Aksyon ko noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Masiram na pagkahapon ang mapasatuya gabos ngunyampong aldaw ni Lunes 23 sa bulan kan Agosto 2021. Siyempre, ako po ang sa indong lingkod, ang nag-iisang Mr. Siram ng Bayan, Joshua Martinez, nagpapaabot giraray nin masiram na hapon mga kababayan na Bicolano, Ibicolana sa bilog na Bicolandia, Bicol Region, asin sa bilog na Kinaban. Mga tugang, ini po ang programang kakampi kan mga inaapi, kasurug kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Ini ang Tabang Ora Mismo. Yan. O, bueno, ngunya na Lunes, medyo naninibago ka mo, sulo ako. Pero pasalamat man nga ako paminsan-minsan nagsusulo ako, dahil akong kakumpetensya mga tugang sa pagtaram. Solo ko ang pagtaram hanggang sa matapos. Ay, dahil man, may mga guest pala na ko. Hanggang sa matapos ang programa. Ang importante, maski na po sulo ako ngunya na pagkahapon, makapagtao kita nin ayuda, makapagtao kita nin tabang, makapagtao nin informasyon, makapag-alalay sa mga kapwa Kabicolano, nin huli tayan po ang kamautan, kagustuhan ni Congressman Zaldico, ang pilantropong congressman kan ako Bicol Party List, na may bulawan na puso, na siya po tabi makapagtao nin ayuda, makapagtao nin tabang, asin makapagpaugma sa mga kapwa Bicolano. Kaya nga ni igwa kita nin programang Tabang Ora Mismo kan Action Call Center and ako Bicol Party List. Live na live kita ngunyan, nanadadangog sa Radyo Uragon, Legazpi. Live na live man kitang nadadangog sa Radyo Uragon, Birac, Catanduanes. Kaya masiram na hapon sa gabos na mga nag-aantabay sa radyo. Arab naman sa nanindoan cellphone ko, pwede ka mong mag-text, magparamdam naman kamo. Kunday ako nagsusulo-sulo niya na pagkagataan bida, sulo na ako digdi sa studio, baka sulo talaga ako, takunday nagdadangog. Pwede ka mo mag-text, 0917-388-4519. 0917-388-4519. Live na live man kita sa Facebook page kan Action Call Center, Facebook page kan Action Ko Online TV, Facebook page kan Ako Bicol Party List, Facebook page ni Congressman Zaldico. Kaya pwede na kamong magpa-shoutout, pwede na kamong magpadarakan sa indong mga comments, kan sa indong mga suggestion, reaksyon, opinion, pati na po kan sa indong mga problema or inagrangay dyan.
namuya po nindo tabing idulok irani digdi po tabi sa programang Tabang Ora mismo. Bueno, day tatulos pagparalo yon at saan mabasa ko kan mga comments nindo. May bisita na tulos kita po nanta na tulos ang pagtaunin ayuda digdi po sa programa ngunyang pong Lunes na pagkahapon. May bisita kita ngunyan digdi si Irene Alcera. Maray na hapon sa imo Manay Irene. Maray hapon mo pan po. Oh, taga sa katabi Manay Irene Alcera. Bita ano po. Taga Bitaano, Legazpi City. Ikaso, big sabi ni Mading Aya Chin. Pirang taon ka na tabi, 41 Irene? po. 41 anyos. Opo. Okay. Nakadigdi ka tabi sa programang Tabang Ora mismo. Ano ang problema? Ano ang magiginibong tabang po kan Tabang Ora mismo? May resita po ako tapos may bayadan po ako dito sa ospital. Ana Ospital. Mm-mm. Sa ina Ospital? Diyan po sa Legazpi Hospital. Legazpi Hospital. Tapos may mga resita ka? Opo. Oo. Anong sisayan may hilang? Anak ko po. Aki mo? Opo. Uh, Yung matuwa ko po. pirang taon na? 17 anyos 17 po. anyos. Babae, lalaki? Babae po. Ano ang naging hilang, Manay? Yung naanuhan siya. Naanuhan? Yung dinugo po. Nalaglagan? Opo. Gusto mong sabihin 17 anyos, nagbaduso aki mo? Opo. May agom na, may boyfriend? Boyfriend po. Taga sa inso boyfriend? Taga dita po. Taga dita? Opo. Natatay ka nag-asikaso, Manay? Day, so boyfriend nag-asikaso? Di man nagpapahiling sa ospital, ang ina lang pirmi nagduduman. Nailing muna. Ayan mga tugang, Batabo kukutang mag-iinit ang payo ko pag-araw kaining Lunes. Paano ito? Makaiinit baga Manay, kaya ako ikay napot. Siyaan may gibo, kaya nagbaduso aki mo. Yo? Ngunya na nalaglagan, dinugo so aki mo, day nagpapailing su boyfriend. Ang nagduman so ina. Opo. Ano man ang pagkaaram kan ina, duman sa paggibo? Hindi po. Di ko. Bako na sabutan mo ako Manay. Opo. Anong pangaran ka itong boyfriend? So first name sana? Carlo po. Si Carlo. Ika Carlo, garo ka man si King. Si King so taga Buragwis na nakabadus man. Kang nakabadus na si King, day na nagpailing-iling. Iniiyuman ini. Carlo, taga dita. Kang nakabadus ki 17 anyos, day na nagpailing-iling. Pinabayaan so nalaglagan, dinugo, day na nagpailing. Nagpailing so ina. Yogon mong Carlo ini. May trabaho da po siya. Ano? Kan nagigibo man ay ding trabaho. Ngunya na medyo nalaglagan so aki mo, may trabaho day na makaduman. Nagpirang aldaw sa ospital so aki mo. Tulo po. Ako lang nagtiyaga doon. Tulong aldaw, yogon mo yan. Ikaputunta ka manay. Kan pigigibo ninda ito, may pagkaisi ka, wara. Pakiran nilang po ka mikropono. Wara ka mang ipagkaisi. Day man nagpaisi lamang si Carlo sa imo na, tita, medyo may gigibon akong milagro sa aki mo, day man nagpaisi. Di po. So aki mo, day man nagpaisi. Di man po. Ngunyan kan may problema na, Ako po ang ano. ika na ngunyan. Kaya baga mga tugang, yung pigasabi ko, kaya ika sa ira, maglikay-likay ka, ha? Dahil ka magparatubod-tubod sa mga arog ka na mga kabaro minera busalin, ha? Tani ba dyan, mga maraysa na buladas, ha? Bako tabi, ha? So mga maraysa na magbuladas. Dahil mo ito? Kang nakabadus na, kang nalaglagan dinugo na subata, dahil na nagpailing-iling. Parehas maniking ang taga Buragwis. Ini man Carlo, kang taga dita. Ika Carlo, parehas ka ni King. Parehas ka mo mga UD kwan. UD pasmado. Yung baga, pero si Carlo nasa tamang edad na. Pirang edad na? Mga 20 po. Pwede mo nga ni kasuhan manay. 17 anyos ang aki mo. Minor de edad. May ano kasi po kami, may problema po kasi ako dati. Kaya dahil yung aki kong 15 anyos pa yan, na-rape siya. Na-rape? Opo. Saan? Sa Bitaano po. Tapos po, ako man, badus man ako. Na-rape ka man? Nalaglagan po ako dahil sa iya. Kang na-rape so aki, ining na aki mo nga na nagbados, bako man ini si Carlo ang nag-rape. Bako. Iba man. Iba man. Hay, naso nag-rape. Yaon po sa harong nindan. Naglalakaw-lakaw. Opo, mga Di mo minor, kinasuhan? mga minor edad. Nakasuhan ko po, ang problema po, mga minor edad po ang gibo. Nata, piraan ng rape sa aki mo manay? Saro lang naggibo. Tapos ang saro, yun nagpugol. Okay. So masalimuot po, tabi, ang pinag-agihan kay ni pala na aki mo.
na-rape kan edad na 15 anyos. Opo. Ngunya na manalan si ni Carlo. Opo. Aw nabuladas ni Carlo. Kang nabuladas ni Carlo ngunya, kang nalaglagan, dinugo day nagpailing-hiling si Carlo. Ang ina lang nag-ano. Nya nagtabang man po so ina sa pagguro gastos, pag-asikaso, pagbantay. Ako lang nagbabantay, nagtiyaga ako po. Ang problema po, may aki akong tulong taon, ginataas. Ayun ang naisip ko, ulit Pira na po talaga. pala ng aki mo gabus manay. Tulo po. Tulo siyaan matua. Opo. Pagkatapos may duwa ka panguod, si nawalatan mo kan aki mo. Yung ano ko, yung kalibin ko po. Yung kalibin mo, Opo. iyo nagbantay. Opo. Habang nagbabantay ka sa ospital. Opo. O ngunya nakaluwas na po ining aki mo. Ako ang naghanap ng buhay po. Yung agum ko po sa pandemic, wala ng trabaho Wala man po. trabaho so kalibin mo. Ika Opo. anong hanap buhay mo manay? Maglilimos po, tapos nagbasura. Maglilimos ka. Nagbasura sa ka naglilimos. Minsan ila ka yung nagmadihon mo po. Medbidon ako dyan. Dati pa ako dyan nag-star. Sa madihong ko. Opo. Mm. Ayun ang nagtaram sa ako. Magdulok da ako sa imo po. Tapos, Siya ang nagpadigdi saan ka sa naghahakot kim basura? Nagbabasura? yung ano po, sundo ng rawis, nakarating ako ng Nagpupurot ka kim mga basura? Opo. So mga plastic? So ang hanap buhay mo, mga lakal. Hanapod Opo. ka yan, ano? Naghahanap ka kim mga basura, pigdadara mo sa junk shop. Opo. Pagkatapos, naglilimos pagbinsan. Opo. Nya piraman po ang pagkikita manay sa pagpurot kay basura sa maghapon, halimbawa. Makaano man ko 100 pang bakalang gatas. Ang pagkakaan, maski banggi, di na kami nakakaan. Medyo... Pasensya lang. Sige lang po, sige lang. Ito, may tissue pala na ako digdi manay. Maringaning may tissue ako digding pinurot ko duman sa pigkakapihan ko. Manay, tabi. Napapaibi si Manay. 100 pesos ang pigkikita sa pagpurot ki basura. Pambakal gatas, liit na pagkaon, pagbanggiday na nagkakaon. Ikikaturog na sana. Tubig na lang po. Tubig na lang. Bako man ako taga rito. Ay, hindi ka taga rito. Taga saan ka po? Liti po. Taga Leyte. Sa pagpapalimos naman, Ate Irene, Manay Irene, pira man ang pagkikita. Minsan tawan ako nila 50 sanggato sa arugan po. Iba pa so 5. Di man ako nataw Hindi ka man 5. Apig pipili mo lang so pigdudumanan mo na agad ang Opo. tabang. Yung mga kakilala mo lang. Opo. Di man ako 50, sanggatos. Okay. So ngayon, ikaw ba kumain ka na? Nagkakang ka na bago ka Pinakaon nagdidi? ako ni Madam po. Ni Ate Marge. Opo. Pinakaon ka pag abot mo digdi. Opo. So binayaan mo duman sa arong nido, nagkaraon na daw tabi. Di ko po alam na po. Kay giasikaso ko yan yung alis. Nag-agad ako ng medical sa ospital. Aron makaagad ako po dito. Tabang. Mm. Ito kasi si Mami, sabi, tiniksan ka na daa po. Nag-text man agad sa kusumadiyong ko kung paano magdulok digdi niya. Kung padigdiyon mo lang sa Action Co Center, maghanapon lang si Ate Marge or si partner Remy. Kundi Ayun po. daingon yan si Lula Remedios, kaya si Ate Marge sa nyaon. Ayun nga ni po. Okay. Manay, ano sa pagmati or ano sa pakiramdam na ganyan ang pinagdadaanan mo? Tingnan mo walang permanenteng hanap buhay si kalibin mo. Opo. Yung aki mo na rape, Opo. kunya naman nalaglagan. Opo. Wala kayong permanenteng hanap buhay. Anong pakiramdam? Masakit po. Makaisip na ako magbigti po. Wag naman. Wag naman. Wag naman. Hindi ko na kaya po. Ito nga Nag-umpisa ka na? las ako po. Ay, wag. Wag ka maglaslas. Wag ka mag-isip magbigti. Manay, tandaan mo, may malakas ka pa naman. Kaya mo yan. Medyo wag ka makaisip niyan. Magsimba ka, ha? Lumapit ka sa puong may kapal. At saka may mga taong handang tumulong sa inyo. Katulad ng programang ito ni Congressman Saldico. Si Congressman Saldico may puso para sa mga katulad nyo na talagang nangangailangan. Pero alisin mo yan sa isip mo na magbigti, Manay, ha?
Huwag mong kikitilin or huwag mong tatapusin ang buhay mo, ha? Masama yan, hindi yan katanggap-tanggap sa paningin ng Diyos. Ano, wala ako digdig ka mag-anak po. Hindi Wala ko kang kamag-anak? nagkaya. Buti yung kalibin mo, mabait man manay. Hindi ka man inaawa, hindi ka man binubugbog. Minsan, Aray ko, kung malibog ng payo po, aray ko. di lang ako nagreklamo. Isus, nagabat kan problema ni Manay Irene Alcera. Pag mainit ang ulo, nabubugbog ka pa. Bako man grabe ang ano, Ano niya lang, po. sapak? Ano? Tadyak. Ay! Tadyak. Ano kami po, Yung nagre-ready. pakiusap ko naman kay kalibin mo. Yung first name lang. Anong first name ni kalibin mo? Di ko na po ano. Oh. Boss, kung nagdadangog ka ha, boss naman, please. Masyado nang mabigat ang pinagdadaanan ng kalibin mo, ng kinakasama mo. Huwag mo nang dagdagan. Huwag mo naman tadyakan na. Kung medyo mahirap ang buhay ngayon, wala kayong trabaho dahil nga sa pandemic, hindi naman yung rason para mag-init ang ulo mo, tadyakan mo yung kinakasama mo. Dapat nga magsikap ka. Kung ako nasa kalagayan mo, busing, ako ang mag-iikot para maghanap ng basura. Kasi hindi naman dapat nating ikahiya yung pagpulot ng basura, lalo na kung nagiging pera. Tandaan mo may pera sa basura. Brad, boss, kung nagdadangog ka, nagdadangog itong ganyan, ano? O boss, kung nagdadangog katabi man, dahil mo naman pagdagdagan ng problema ni Manay Irene, magabato ng marayan sitwasyon nindo, mga nangyayari sa aki niya. Ito bang mga anak mo ngayon, anak yan ang kinakasama mo, hindi? Hindi po. Sa inot ko na yung, Yan na tatlo. yung saro lang akin niya. Yung bunso. Opo. Yung dalawa sa inot. Opo. Hindi ka rin sinuwerte sa una mong pag-ibig. Ayun po. Yung mangiraray, sanit man po. Tinadyakan ka rin. Bako sa natadyak po. Ano? Sapak. Sapak pa. Yung una mong pag-ibig. Opo. Asan na ngayon itong lalaki man na ito? Gadal na po. Maray man na natigbak na ito man na. Yung baga? Aram na yan ni Mami lahat. Kaya hindi man ako nagsusumbong. Kaya ikasayra. Hain si Miss Pahingi. Yaon man dyan, Miss Pahingi. Baka nagdadangog ka man, mag-ingat-ingat ka mo ha. Kan mga naguro-ilusyon sa ito, tayo niyo, tadyak, sapak. Inabot, uni naman, pati suaki. Bako sapak, martilyo pa. Minartilyo ka. Hindi po. Alin ang nagmartilyo sa iyo? Yung una. Yun po. Di mas magangaan na ito ngayon na pangalawa kasi medyo tadyak sana. Yun po. Pero kahit na, hindi pa rin katanggap-tanggap, bus alin, ano? Yugon mo suinot niya, pigmamartilyo siya. Pigsasapak. Iningon yan, medyo mabuot-buot, kaya tadyak sana. Pero boss, ikaw buhay ka pa, huwag mo namang saktan na. Medyo mabigat ng problema. Tinan mo, nagkaisip na maghugot. Kasuwarin ka nag-attempt maglaslas, manay. Yung ano po, yung kuan ko ngunyan po, kalibin ko ngunyan. Kay nagtatrabaho po siya. Minsan, di nagtataong. Di na ako Dahil nag-remit, nakaisip ka ngunyan maglaslas, tayo ikaw ngunyan ang namong problema. O basta wag ka magpapakamatay, manay, ha? Lagi mong isipin may Diyos na may awa, ano? Habang nabubuhay magsikap. Itong anak mo naman na dalaga, ngayon na nalaglagan na, sabihin mo naman, wag nang umulit, ha? Magpalansi sa mga katulad ni Carlo, ha? Kung hindi na nagpapakita, ganyan na nakabuntis, nalaglagan na. Okay. Ang nagpakita po, nagduduman sa harong daan. May dalaman lamang. Kasuha po, nagdumanda siya sa harong me, wala ako, kaya nandyan ako sa rawis, kaya ang aki ko, tinao ko naman sa tita niya po. May daraman lamang yung nanay. Wala man daa po. Nabuhay sa kinaban, ano? Amo yan, resita ko ang Okay. So, ngayon, nakarating ka rito dahil itinuro ka dito ni Madi. Si Madi kaya pirming nagsusubaybay digdi sa programa. Kay minbidon ako na yan, 2003 ako, yun ang ano ko dyan. So, nandito ka. Ano ang gusto mong hingin kay Congressman Saldico ng Ako Bicol Party List? Ang hingion ko lang po, kay yung anak ko po nag-eskwela. Tapos kay puhan niya po sa pag-eskwela niya, wala niya cellphone, kung mag-ano siya, kung may ano sa eskwela, nag-computer lang siya. Tapos minsan naghingi siya sa akong kwarta
wala akong itao. Mag-computer lang dahil sa mahiling niya kung anong ano niya sa pag-eskwela. So kailangan ng tablet din. Opo, tapos yung ano niya. Tapos ito ngayon, yung problema mo sa Opo, ospital. Opo, Sa ospital, saka yung reseta. opo. Okay. Ngayon, may abiso na sa akin dito si Ate Marge. Nakaabot na daw sa kaaraman ni Congressman Saldico yung kailangan mo Opo. na sa ospital, pinansyal at saka yung sa reseta. Opo. Ang sabi digdi sa kuya ni Ate Marge, inaasikaso na ngayon ni Ate Marge, pinoproseso na para mabigyan ka ng cash assistance, Opo. para matulungan ka sa lalong madaling panahon. Opo. Kinumpleto na din yata yung requirements mo dyan, Opo. yung mga kuwan para sa lalong madaling panahon, baka mamaya o baka bukas ng maaga, kung hindi makahabol ngayon, maibigay na sa iyong pangangailangan Ang mo. problema po, di man ako makataong number po kay wala ako cellphone. Wala kang Digdi. cellphone. Wala po. Adi kontaki, saan ang bahay nyo dyan sa Bitano? So 9 po. Sa may ano kami po, duman po ka Arasa, Barangay Pip. Sa likod. Opo. Yung Arasa Group duman sa baba. Opo. Imelda Roses Avenue. Opo. Sa likod ng malaking bahay. Opo. Ni YM. Opo. Sa likod ni Karam Karam. Di ko Alias ni YM Karam Karam. Di ko Sa man likod ni din- Karam Karam. Duman sa likod. Duman kahanapon. Opo. Ay di bali, mga matibay man humanap ining mga taga-action ko center. Makukuha ka sigurado. Ituturo ko, aram ko itong lugar na ito. Duman ako dati naka-star man ay sa taho pa nindo. Kamu yaon kamo digdi. Opo. Ako yaon ako sa gitna noon sa maawot na maray. Dati ako duman naka-star. Namukhaan ta ka dati. Sabi ko na, namukhaan mo ko. Daw yaon ako Amo sa... tong naglaog ka. Sige rin. yaon ako duman sa maawot. Sa taho pa ka ito. Kay madiho So, mo pa lang si mami. Tatanong ko lang kila Ate Marge kung paano pa yung kahilingan mo ng tablet. Basta yung kahilingan mo na financial assistance saka yung pagbakal ng bulong, inaayos na ni Ate Marge. Opo. Base naman sa instruction ni Congressman Saldico na asikasuhin ka agad yung pangangailangan mo. Ano? Opo. And maliban dyan, dahil hindi ka sigurado kung may pagkain pa doon sa inyo, may dadatnan ka bang pagkain, may pasok, may kwan pa sa iyo, may sorpresa pa sa imong regalo para pag uwi mo. Paano ka pala nakapunta rito? May pamasahe ka? Lakaw po ako. Pabalik-balik ako dito. Hanggang matapos ko ang problema. Natapos. Di ba pa kung may service kita dyan, boss? Ano, pwede man ipaatod na sana. Duman ta, naglakaw sana pala nini. Dahil na po kay baka may makaano sa ako. May maka. Kasupog. Dahil man, pwede man kitang mangagad akong mga pamasahe dyan sa mga pagriba. Ano, ikaw ka mo dyan. Tigbarinti kita. Mga boss, nagsuldo naman ka mo. Tigbarinti-barinti kita para Ang makakuha. problema po, panggatas ng anak ko. Yung panggatas. Ayan mo, inaayos na ni Ate Marge. Kasabay na doon sa inaayos, ha? So, Ayun pangangailangan mong pinansyal at saka pangkwan. Yung panggatas ngayon, ang pinoproblema mo. Opo. Ay, gwa pa man gayon ako digdi. Ora man ako, di man ako nag-ano kay sabi ni mami, magduman ka na. Ngay, gwa pa man ako digdi. Madali lang manay, ha? Bawasan ta ining pang... Kabal. Anong gatas manay? Barato man sa nagayod? Bala, idagdag mo na ini. Dadagdagan ini kan mga pag-iriba dyan, ha? Sige. Dadagdagan niya, ha? Para bakal kaning gatas. Salamat po. Ano ang masasabi mo ngunyan kay Congressman Saldico na tatabangan sa pangangaipo mo financial assistance and sa pagbakal mo kan bulong para sa akin mo hindi gwa pasim. Salamat po, Congressman. Salamat na po ni mami. Siya nagturo sa akin dito. Tsaka si boss. Kuwan lang ako dito man, instrumento lang ako. Ang boss mi talaga yung picture dito nakikita mo. Yun ang matinabang-tabang. Kami, instrumento lang kami digding mga yaon digdi. First time ko pa po, digdi po. Pero utrong ko manay ha, huwag makakaisip ito ang matinabang talaga. Kita mo? Opo. Si Congressman Saldico. Huwag makakaisip magpakamatay ha. Opo. Magsimba, mabang buhay, may pag-asa. Yung anak mo, advisean mo, huwag na magpapaulit, magpapaluko sa mga katulad ni Carlo ha. Opo. Opo. At saka doon naman sa kinakasama mo ngayon, kung nakikinig ka, boss, galaw-galaw, anak buhay, huwag na mag-init ang ulo, huwag nang tadyakan ng agum. Ang agum, minamahal. Ha? Dapat sinisirbihan yan. Ako nga ni man na yung agum ko, pag tiniks ako, ngayon, pak!
automatic. Ano niya ko, ang kaipuan. Dapat ganyan ang mga lalaki. Bako man yan takusa, bako man yan takusa or kuhan. Kundi dapat, pag nangangaipuan agom na babae, pak! Oh. Baka mag-uli ako, mataraman ako, managtaraman ako. Lalo na pag tinik sa ko ni Miss Manay, ngayon, agom, nakaligo na ako, ay, uli ka agad ako. Ano niya ko ang mga kaipuan kong bakalon? Ano niya ko mga kaipuan kong bakalon? Uli tuloy sa kawanay. Ha? So, ang babae hindi po tinatadyakan, ha? Minamahal. Kaya kung nakikinig ka, boss, huwag mo naman tadyakan, ha? Magabat na itong problema. So, Manay, kakausapin ka uli ni Ate Marge. Saka yan, madadagdagan pa yan ng mga kasama ko dito ng mga magbuburo 20 pa kami dyan. Para may pambili ka ng gatas, saka may pamliti ka. Opo. Basta huwag ka magpapakamatay, ha? Ayaw po, salamat At yung po. anak mo, sabihan mo huwag na magpapaulit sa mga katulad ni Carlo, ha? Okay? Sige. Mga tugang, mga kababayan, saro pong taga Bitano, Legazpo City. From Leyte, pero sa Bitano na, marunong na nga magbikol. Masyadong magabat ang pinag-agihan. Sa edad na 15 years old, so akin niya na rape. Ngunya naman nag-17, nabadusan ni Carlo. Si Carlo ngunya day ng pailing-iling, nalaglagan, na dinugo, warang pailing-iling, day man lamang kitabang. Ang hanap buhay kay ni Palaan, tabi, magbabasura, pangangalakal. Kumikita 100 pesos sarong aldaw. May pambakal gatas, may diit man na panguntuhan, pamahawan, pero day na pong pamanggihan. Mga tugang, ini po ang mga rason kung nata ginibo ni Congressman Saldi ko ining programang ini. Natabang ora mismo, Action Co Center and Ako Bicol Party List para po sa mga kababayan ta. Sa pagbabalik, kan programang Tabang Ora mismo, kukumustaon ta si partner, si Lula Remy Diyos, si partner Remy, na yaon sa Katanduanes. Barita ko, nagpapauran siya ning tablet duman. Grabing marami. Ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang Tabang Ora mismo. Mga pasyalan at lugar na mapapaagda ka. Mga pagkaing lasang, pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Co Online TV. Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kaya na ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sutrak, nag-aagi na sutrak baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Nindo kay Kuhan pa na maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ito na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nindo kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig.
sa kunya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol, digdi sa bilog kainiong resettlement sa Kami po sa ngaran po kang organisasyon ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat araw kay yanta nautog manggila yon sa samuyang pangaturugan kay Goki. So ito maray na inuman baga ng tubig. Ay ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa muya sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso, digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Mga pasyalan at lugar na mapapa-abdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo. Mga ka-aksyon, ako na naman ang sa indong makakaibahan ngunyan. Mantang si partner Joshua ang yaon dyan sa studio. Mga ka-aksyon, yaon kita digdi sa Biraca, Catanduanes dahil nagtao kita ning tablet para sa mga maswerteng estudyante digdi sa Biraca, Catanduanes. Kaibahan ta mga ka-aksyon, ansaro sa mga maswerteng nakareceive nin brand new tablet. Para na pagkahapon, Magandang hapon po. ayan, ano ang sa imong pangaran? Ako po si Kayla Camille Nazareno, 19 years old, from Kilikilihan, San Miguel, Catanduanes. Ayan, saan ka nagkaklase? Ako po ay ga-eskwela sa Catanduanes State University and currently taking up Bachelor of Science in Office Administration po. Ayan, so anong year ka na ngunya na ralaugan nga? Second year college na po. Second year college student. So ano ang pagmati mo, Camille, na saro ka sa maswerteng natauanin tablet? Speechless po ako and very happy po. Kasi isa po ako sa napili na mabigyan po ng tablet na ito. Sa karamihan po ng estudyanteng naghahangad, isa po ako sa napili. Ayan. And very thankful po ako. So, ano ang maitatabang ka sa imo, Camille, na igwa ka ng sadiring magagamit na tablet? Kada ko lang tabang po uni sa kuya. In the first place, di po to kayang pa kayo ng parents ko. And lalo na kay nayo po ning yapasignalan ko. Tapos yung cellphone ko po is medyo sira na po. Kaya kada ko lang tabang po kayo. Di mo piglalauman, Camille, na kami mismo ang mapasiring digdi sa imo para abutan ka ng tablet. Hindi po. And nabigla po kami ni Inot. Ay ko, wow. Ay ko, sinda talaga host pa. Nagpunta uya. Ayan. Opo. Pero ka mo magturugan, Camille? 4 po. 4. So, day ka naglalaom na makakakuha ka ng libreng tablet. Hindi po. Ayan. And kasi niya ko po talaga. Hindi ma-explain po. Ayan. So, mga kaklase mo dyan na nagmamawot man magkaigwakayan, i-ano mo sinda na kung paano? Sa mga classmate ko po, or even nung high school, or this college, paki-like and follow, share po ang programa ng Action Co Center para mapanalunan nyo po ang tablet na hinahangad nyo. Katulad ko po. Thank you. Ayan. Kung may mensahe ka, Camille, kay Congressman Saldi Canaco Bicol Party List, go ahead, Camille.
una po sa lahat, I'm very thankful po. Isa po ako sa napili na mabigyan ng tablet na ito. Lalong especially mention po kay Congressman Elizalde ko. And saro po ang kaipuhan ko po is kung pwedeng magkaiga pong signal sa lugar po. Kasi nakit po talaga ng mga gadayo pa po kami ng ibang lugar para lang makapasignal. And kung pwede po is scholarship po ng mga estudyante like me po. Dakulang tabang po to sa parents ko, lalo na po ang yakita po ninda sa trabaho, isapat lang po sa pagkaon lang po namo. Financial support po. Ayan. Congratulations na Camille. And hagad mo ni Congressman Saldi na magamit mo nakuha mong tablet sa imong pagklase. Salamat Camille. Mga ka-aksyon, igwa na naman kitang saro pang maswerteng natauan ng tablet, digdi man giraray sa Berakatanduan. Saro man ining estudyante mga ka-aksyon na nagmamauot man na makatapos kan sa iyang pagklase. Kay bahan tangon yan mga ka-aksyon, ang saro sa maswerte man na estudyante digdi sa Berakatanduan. Maray na paghahapon. Magandang hapon rin po. Ayan. Ano ang pangaran? Giancarlo Estapal Tabe. Ayan, Giancarlo. Estapal. Ayan, si Giancarlo, kulot ang tawag sa imo, di ba? Opo. Ayan. Kumusta ka Giancarlo? Okay naman po minsan dahil kinukulang rin po sa pamumuhay. Kinukulang sa pamumuhay. So, kaya gustuhon mo talaga na magkaigwa ka ng brand new tablet. Opo. Ayan. Ano ang pagmati, Gian? Nakapot mo na, kagustuhan mo na magkaigwa ka ng brand new tablet? Kauumok tabe mapapadali ko na ang pag-research ko at Speechless ka din. Opo. Opo. So, pera ka mo magturog ng Gian? 4 po. 4. So, talagang hirap sa buhay. Opo. Ano ang trabaho ni Mama sa ni Papa? Si Mama po walang trabaho and then si Papa nasa dagat lang po. Minsan wala siyang nakukuha kita dahil sa dagat. So talagang dakulaon na tabang ini sa imong pagklase. Opo. Kung igwa ka tabi Gian ni na mensahe kay Congressman Saldi asin sa Ako Bicol dahil mismo na ang tabang ora mismo ang Action Cost Center asin Ako Bicol na ang nagpasiring digdo para tauan ka ni na brand new tablet. Ano ang mensahe mo Gian? Nagpapasalamat po ako kay Kong Saldi ko na nabigyan ako at napili ako dito sa tablet na ibinigay niya at malaking tulong po ito sa akin sa pag-aaral ko at lalo pa naman po sa research. Pasalamat po ako sa lahat, sa mga staff na natulong. Ayan, congratulations Gian, as in good luck sa imong pagklase. Alright. Ayan mga ka-aksyon, si Gian labian kaugmahan dahil saro siya sa mga nakareceive ng brand new tablet hali kay Congressman Saldico. 30 estudyante mga ka-aksyon ang natawan nin brand new tablet digdio sa Berakatanduanes kung sain labi man ang ikinaugmakan sa indang mga magurang. Mga ka-aksyon, patunay iyan na ang programa ni Congressman Saldi na programa para sa edukasyon mas lalo pang pigpapakusog mga ka-aksyon. Pero mga ka-aksyon ang tabay kamota sa samuyang pagwelta makakasabay ta ang mayor kan Banwaan kan Birak digdio sa Catanduanes. Deng ibang mga ka-aksyon, yan si Mayor Sinferoso Sarmiento Jr. Sa pagbabalik yan mga ka-aksyon, kang tabang, ora mismo. Wala si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras matanga kuminsan nagkakaraturog dyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato, may way pa kami, nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ng tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan, alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Gusto sa inyo po sa atin. Dakula na ang sambuyan ko, mahiling na. Kamo maugma, kamo salamat lagi. Kulang benepisyo.
with this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawan ko sa tubig na ma-realisar, matawan ng itulan para po maikot we want to focus po and we po aluminang piga vision. Ang presenting sitwasyon mi kunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan ng magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa Dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinao mo, naging project mo inisa mo. Tayo ni ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Mga pasyalan at lugar na mapapa-abdak ka. Mga pagkaing lasang, pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo. Mga ka-aksyon, makakaibaan ta naman ngunyan ang alkalde kan Banwaan kan Birak. Daing iba mga ka-aksyon, kundi si Mayor Senferoso Sarmiento Jr. Ini para kumusta ron ta mga ka-aksyon ang Banwaan kan Birak. Asin aramon ta kung ano ang mga proyekto nakabale ang Ako Bicol Party List asin ang LGU Birak Catanduanes. Maray na pagkahapon tawi Mayor. Maray na hapon man, Ma'am Remy, buda sa mga listeners taga-subaybay kay ning tabang ora mismo. Mayor, bago po kayan, congratulations muna ta, deklarado ng drug cleared ang mga nagkapera o mayorya kan barangay digdiyo sa Birak. Congratulations tabi Mayor, asin anong pagmati? Siyempre nakakaugma no medyo bako man na mapasil
na magpadeklara ng drug-free, buda drug-cleared ang sarong barangay. Talagang dakulo na requirements, dakul na mga interventions ang dapat gibuhon, pero sa tabang kang samuyang mga empleyado, tabang ning pulis, da PIDEA, lalong-lalo na itong satuyang badak sa barangay, talagang naging huwasinda na maideklara na drug-free ang sa indang barangay, buda drug-cleared. Bukod pa dyan, syempre, mababawasan naman ang problema ng gobyerno sa ining talagang salot ining illegal na droga. Subot sabi yung tabi kay ni Mayor, mas pinakusog nindo ang kampanya kontra droga, siring man nagdarabangan ining mga residente asin mga opisyales tabi digdiyo sa indong mga banwaan. Iyo po, talagang ini collective efforts ning gabos, ning komunidad, ning pulis, ning PIDEA, asin ning barangay po. Mayor, ano itong mga programa kan banwaan kan birak digdiyo sa kontra droga? Talagang ang pigiinot nita so maedukar ang katawuhan, maedukar lalong-lalo na ang youth. Pigsasabi nga nita na dahil man ibang pigpupuntahan ang nagagamit ng illegal na droga, kulungan man sa nabuda pagkabua. And then syempre so mga surrenderers nita pigtatawan taning livelihood activities. Asin padagos ang monitoring, talagang may mga lectures yan, moral recovery. Yan po ang magkapira sa mga programang pigtatauta. Opo. Nababanggit ka sa baagong Mayor, yaon kita digdi para kumusta runta ana banwaan kan Birak. Kumusta? Ano ang baago sa Birak? Ini mahihiling ta na medyo pagkatapos kang Super Typhoon Rolly, nakabangon naman ang banwaan ng Birak. Ang mga tao talagang maski pa yun, nakabalik na naman sa indang normal na pagbuhay-buhay. Although talagang syempre dakul pa man ng nangangaipon ng tabang, lalong-lalo na sa mga farmers nita ng Abaca, talagang haloy magtubo para ma-harvest itong mga bago nindang tatanom. Pero ang munisipyo man talagang after the typhoon kaiguan ng programa para matabangan ng mga farmers nita, kita ning libreng paarado, land preparation, libre na sa mga farmers. Tapos yung mga fisher folksman nita na talagang apektadong grabe kang bagyo, pigtataw ang taman ng mga bangka, tanganing dumakul utro ang production ng sila, dumakul man ang production ng mga gulay sa satong merkado. Patunay yan, Mayor, na maski anong bagyo ang mag-abot sa banwaan kan digdi sa probinsya kan Catanduanes, talagang ang mga dunganon, mga matitindihan o mga matitibay palaban talaga dahil nagiging kaluyahan ining bagyo, ano pa man talagang nagiging makusog ang mga taga-Birak. Ayun po, talagang ang resiliency ng mga taga-Birak, dahil sanay naman, plus syempre sa indang pagtubod sa mahal na Diyos. Plus, adyan, dakul man ang talagang nagtatabang. Saro na ini talagang ako Bicol, sinda ang pinakainot, talagang nagdauning ayuda, ang mga equipments ninda, talagang nagtabang maklear ang sa mga kalsada. Kung na-witness nyo siguro, talagang mahiling nyo dapat mga 5 bulan bago maklear, pero may mga advanced na equipment ang ako Bicol, pinasubre yan sa banwaan ng Birak, pati sa Catanduanes. Talagang katabang po talaga, kay ito pa man ang ako Bicol Party List na. Iyo po, talagang sabi nga ni Medig di sa Birak, ang pag sinabing ako Bicol, synonymous na yan sa blessings, grasya, gabos pag punta, may programa, talagang may pigtataong grasya ang ako Bicol sa mga consequences. Patunay pa lang talaga yan, Mayor, na pag sinabi mong ako Bicol, yaon permi ang pagtabang. Opo. So Mayor, ano tabi itong mga recent activities na kabali tabi ang ako Bicol asin ang LGU Canberra? Ang mga aktibidad yan, nagtausin na ng pondo sa MSWD Onimi, para makatabang sa medical assistance, mga burial assistance.
na talagang dakul ang natabangan. Opo. Mayor, katatapos pa lang tabi kaning tablet distribution sa satuya tabing 30 estudyante digdio sa Beraca na talagang maswerte. Ano tabi ang mensahe mo tabi Mayor para digdi sa mga estudyante asan sa mga Berac nun? Duman sa mga maswerte na talagang problema ng mga magurang ang pagkaigwa ng tablet na iyan. Iyan po ngunyan ang talagang pinaka-importante duman sa mga online classes nita. Talagang dapat ipagpasalamat ninda na natabangan sinda kay ning aksyon ay tabang ora mismo ni Congressman Saldico. Buda dapat pahalagahan ninda lugod mapakinabangan ninda sa indang mga klase sa pagklase ninda ining mga naresibin nindang biyaya hari sa Ako Bicol. Opo. Last na lang tabi Mayor, mensahe tatabi kay Congressman Saldi kan Ako Bicol Party List dahil saro ana probinsya kan Catanduanes na naging recipiente kay ning tablet distribution. Congressman Elisaldico, in behalf kang Banwaan ng Berac, nagpapasalamat po kami sa imo sa daing sawa mong pagtabang dindi sa Banwaan ng Berac. Talagang kami ang buhay na testigo kang sa indong puso sa pagtabang. Puun pa kang magkaigwa ng super typhoon, kang pandemya, adyan ang Ako Bicol talagang nag-aanduyog, nagtatabang sa mga Berac noon. Kaya dahil kaming ibang masasabi, Diyos ang mabalos sa Indo. Dahil kaming kakayahan para ibuelta sa Indo ang pagmalasakit ninyo sa Banwaan ng Berac, ang langit na po ang mabilta sa mga kagayunan ning buot na taon nyo sa Banwaan ng Berac. Salamat po. Ayan mga ka-aksyon, si Mayor Senferoso Sarmiento Jr. Maraming salamat tabi Mayor. Thank you ma'am sa opportunity. Mga ka-aksyon, yan muna ang latest update digdi sa Beraca, Catanduanes. Balik kita mga ka-aksyon dyan sa studio, balik kita kay partner Joshua para sa cash raffle as in tablet. Mga ka-aksyon, deka mo mag-ali, mabalik pa ang tabang ora mismo. Mga pasyalan at lugar na mapapa-abdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Kampanahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kayan ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sutrak, nag-aagi na sutrak baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Kay Kuhan pa na makalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container.
Importante, ikaw na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daim naman po nido kay puhan na maglakaw ning 10 kilometro sa baba para makakuha nin malinig, asin masasarigan, tubig inumon. Huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig, asin bastanteng tubig. Pero sa kunya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi o. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kay niong resettlement sa Kami po sa ngaran po kang organisasyon ang BRAID ako lang po ang samuyang pasasalamat arog kayan ta nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan kay goki so itong maray na inuman baga ng tubig dayo ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilinguan habang kami nabubuhay. Mga pasyalan at lugar na mapapa-abdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Nagbabalik ang Tabang Ora mismo. O salamat kay partner Remy. Si partner Remy Palangunyan, mga tugang yaon sa islang probinsya kang Catanduanes. 30 estudyante duman ngunyan ang nabiyaan kan regalong tablet ni Congressman Saldico para sa mga estudyanteng Bicolano. Congratulations sa mga Katandunganon, sa mga taga-Catanduanes na natawan ng tablet, yaon su team duman. And nakasabay man ni partner Subago si Mayor Sinpuroso Sarmiento, kan Birak Catanduanes. Kumusta na lang kamo mga taga Catanduanes sa islang probinsya kang Catanduanes na nakaantabay dyan sa Radyo Uragon, Birak Catanduanes. Masiram na hapon dyan sa Indogabos and mabuhay kamo. Iyan po na pinagibo, na partner and su team yaon duman, sarong patunay na ang pag-asikaso pagreparo ni Congressman Saldico, bako lang po digdi sa mainland Bicol, kundi pati sa mga islang probinsya, maski sa mga harayong lugar kan Bicol, inaabot po kan ayuda tabang ora mismo ni Congressman Saldico kan Ako Bicol Party List and kan Action Co Center. May mga text muna kita digdi bago kita mga tugang sa tuyang bisita. Maray na hapon po, ako si Ami Bruca. Nagahagad nin tabang kay Congressman Saldico, dangan kay Congressman Pido. Matabangan, nyaman mga aki ko na matawadig tablet. Po, salamat po. Magduman po kamo sa Action Co Center Facebook page. Ipaabot po sa indong comment duman. Ang kahagadan nito na magkaigwang tablet, yan po ang proseso, ha? Magduman lang po kamo. Dai ka po nagsusulo, sir. Nagdadangog tabi ang Astillero family sa Banwang Sutil. Salamat. Masiram na pagkahapon tabi sa pamilya Astillero sa Banwang Sutil. Digdiman sa Tuya, nakaantabay si Dumduma
Mitch Prin, Jun Danyas, Jenny Burharuyo, taga-kakuan pala ni, taga-Tigbaw at Tibgaw, Bira Catanduanes, Jenny Burharuyo, Joanna, Marlene Arena, nakaantabay Sherilyn Brier Baral, sisay pang mga nakaantabay digdi, kadakul-dakul sa mga nakaantabay dig sa tuyang Action Co Center Facebook page, si ano pa ini, makaskasong kaya Junali Mapusaw, yan. Pag sinabing Mapusaw, di ba ko yan makuha na? Carmen Brotas, nakantabay ngo yan. Luwil Likop Arena, yan. Pag mga arena na, arani na ini sa paggibukan mga biniribid, arena. Yan, kadakol pang ibang mga nakasubaybay digdi. Shout out sa Indo Gabos na mga nagiiling. Kaway-kaway sa mga nagiiling sa Facebook Live. May bisita kita digdig ko niyan na mga tugang, siya po si Jenny B. Milagrosa, ang sa tuyang tablet winner kang nakaaging episode. Jenny B. Milagrosa, masiram na hapon sa imo, Miss Jenny B. Maray na hapon man po. Ay, pirang taon ka na, Jenny B? 19 na po. 19, may bata na. Igwa po. Pira? Saro. Taga-sain ang bata mo? Taga-Kiwalo. Taga-Kiwalo. Nata ika taga-sain ka? Taga-Kulyat. Taga-Kulyat. Ang bata mo, taga-Kiwalo. Duman sa inutan kang Kulyat. Ari nang Sa- nainot. Aka mo palang Kulyat, digdi, sa may gibuang Kiyilo. Opo, sa may ice plant. Ice plant. Ang Kiwalo, digdi sa may Tulay. Sa may Daraga. Pataas Bagong Bayan po. Pataas iyo, sa may Bagong Bayan. Kiwalo, ayun na. Pasiring duman sa tabun-tabun. Sa may sa farm pasakap play. duman. Sa may, oo. Anong pangarang kang boyfriend mo? John Arch. John Arts. Bautista. Bautista. Ay, ngunyan si John Arts. Kay Van ko po. Yan, yan. Tapos si Mama. Ha? Gusto mong sabihin, aram na ni mama mo. Po. Aram na ni mama mo ang sa ino. Haloy na ka mong mag-jowa. Alay na po. Pira na taon. Pa 3 years na. Sakita mo, ayo forever. Igwa. Ngunyan, ika ang apelyido mo Milagrosa. Genevieve Milagrosa. Nagmilagro naman ka mo ni John Arch. Ha? Da pa. Ora pang milagro. Okay. So, saan ka nag-eskwela? Sa Daraga Community College. Daraga Community College. Anong kurso? Major in Filipino. Bachelor of Education. Bachelor of Secondary Education Secondary Education. Major in Filipino. Opo. Natatakan mga nagiging guest meeting di talaga major in Filipino. Sa bagay, mas maray ang kahit kaysa mag-major in English ka. Mas Kaklase ko deficit. po si Sherry. Kaklase mo sunang gana man digde? Sherry. Si Sherry. Yan. Madali na magkaigwaning kalaban ang mga taga-San Jose Community College. An makakalaban na sa panggana kan San Jose Community College ang mga taga-Daraga Community College versus Daraga Community College. Padakulan kang nanggana ng tablet. Yun na, nagpupo na. Kabatso mo magkakaklase? Kaklase ko po. Kaklase mo. Ayan, So, saro ka sa mga nag-comment doon, nag-text na kung gusto mong mangga ng tablet. Natatakaipuhan mong maray ang tablet. Nagahang na po ka cellphone ko, tapos pasa na. Nagahang na, pasa na. Dipisil na po. Nata na pasa? Nahulog. Tapos dipisil na po magamit. Anong hanap buhay ni papa mo sa ni mama mo? Driver po, tapos si mama online. Driver sa ka? online. Nag-apply pa lang po sa driver. Dati po, driver kang Big Mac. Big Mac. Opo. Si mama mo online? Sa Royal po ang business. Online seller. Okay. Pira ka mo magturugang, 5 po. 5. Ikaan pang? Tolo. Pang tulo. So, talagang kaipuan ng tablet sa pag-eskwela. Opo. Para makatapos. Gusto mo maging secondary teacher? Maging maestra? Opo. Sige, di tautan na ining tablet. Pwede mo nang kuanon ini tabi, Jenny B, para mabuksan mo na, makita mo na ang tablet, ha? Sige, buksan mo. Brand new tablet. Dara sa karaingbot ni Congressman Saldico. Kan ako Bicol Party List. Yan. Tigbubuka na ngunyan. Marikuta ko niya si John March. Diglita, magkatabang lamang pagbuka. Dahil nabubuka. Nakulaw ng tablet. Tabangan mo, Brad. Ayan, nabuka na. Ayan, tabangan pa talaga. Guwapitong maraya nagatabang magkuano. Yan.
Yan. Ilingon mong marahe. Iluwas mo sa plastic para mailing mong marahe. Brand new. Yan. O ano ngunyan masasabi mo, Genevieve Milagrosa? Kaput mo na magayon. Magayon po. Magagamit mong marayan. Opo. O, anong mensahe mo kay Congressman Saldico sa regalo sa imong tablet na magagamit mong maray sa pag-eskwela? Nakalang pasasalamat po kay Congressman Saldico sa saraman po ako sa tinawaning tablet. Sana po dakol pa po kamong matabangan na nangangai po. Ayan. Bago ka magpaaram, turuan mo daw sa iba mong mga taga-Daraga Community College sa mga taga-iba pang eskwelahan kung paano manggana tablet sa mga kapwa mo estudyante na nangangaipo ki tablet. Sige. Kung nagmamaot man po kamong manggana ning brand new tablet, kindly like, share, and follow the officially page of Action Call Center and mag-comment man po kung nata kamo ang gustong manggana and mag-mention man po ning tulong personang friend nindo sa Facebook. Yan lamang po. Ayan, patibay. Bago ko basahon ang sunod na nanggana, may message man kita digde. May nakasubaybay pa sa tuya digde. Si Idol, maray na hapon po, saludo ako sa programa nindo sa action ko. Lalo na kay Congressman Saldico and Congressman Pido. Hali ni kay Bus Lowens, Borsi Barsena. Hi sir, nakatutok man po ako sa Radyo Uragon. Bation mo po ako. Sabi ni Julian, hari ng saudan, hari ng pansitan. Salamat pala Julian. Rinigaluan ako ni Julian Subago ki masira mo na pinangat. Kaya pipirot-pirot ako ngunyan sa kabasugan. Julian, nanganaan naman ako Julian kan daradara mong pinangat. Pertiho na maray. Sige. Sige, dakulong pang nakasubaybay man sa tuya, digdi sa tuyang Facebook page. May nanggana, nag-claim na kan tablet, taga-Daraga Community College. Ngunyan daw, may manggagana naman kita nin tablet, na siyempre, kukaon niya man yan digdi. Kaya tabi, si Cherry Ann Mercadero. Kaklase mo? Ano mo ini si Cherry? Kaklasiko po yan, sir. May kalaban na ang San Jose Community College talaga. Dati mga taga San Jose Community College ang nanggagana ko niyan, mga taga Daraga Community College. Kaklase mo ini. Opo. Di ka pa kaswirting marayan, So, kaklase niya ini. Maray pa ikan pabasahon ko kan mensahe ni Kwan. Ni kaklase mo. Basahon mo ang mensahe ni kaklase mo. Basahan daw tabi. Yan. Ikan magbasa kan mensahe ni kaklase mo. Yan halaba. Yan halaba. Yan. Parehas kanya kasurat dyan. Marhay na aldaw tabi sa Indoga boss, lalong-lalo na sa satuyang mabuoton asin mapagpadaba na Congressman si Saldico. Ako tabi si Cherry Ann Mercadero, naka-star sa Barangay Bantunan. Saro po akong first year college, eskwelahan kan Daraga Community College. Nangunyan ay coming second year college na. Saro po akong naghahangad na matabangan ninyo maski diit na tabang po. Sana para sa sakuyang pag-adal. Ang sakuyang ama ay saro pong magsasaka. Kinaan sakuyang ina ay sa balay sana po nagabantay kan duwa kong pamangkin. Ang mga ipangod ko man po ay may mga agom na. Kaya ako na lang po inaasahan sa sakuyang mga gurang na sana po ay makapagtapos ako. Kaya tigsisikap ko na mag-adal matanos. Nga na po na pandemya, mas lalong nagdipisil ang samong pagbuy-buy, kina medyo po kikulangan man kami sa paggastos araw daw. Nahihirak po ako sa sakuyang mga magurang, tanong igwa po klase, online class, pero si mana po nagabayad sinda sa load. Tapos syempre po, online class, kay po na pirmi igwa load, tabing makagibo, makapasa ki mga activity. Nadidipisilan man gilayon po ako, taminsan nauurian po ako sa pasa kay mga activities tawara po sinda na itataw na pang-load sa ko. Kaya tigiintindi ko na lang. Usad na best lang po ako, sa usad na simana lang po ako natatawan pang-load, tawarang wara po kami nga na. Halos araw daw ko po, pigabisita ang sa indong page. Pigailing kung sisay ang sa indong nagkapirili. Hangad ko man po na sana saro man ako sa indong mapili. Takay puwan ko man po na maray lalo na nga na hang na po cellphone ko. Sana po mapansin nindo ako buda matabangan tamaski paro paano po umaya ko po matabangan sa sakuyang mga gurang. Mabuhay ang satuyang congressman asin ang sa iyang programa. God bless po. May contact sa emo. Pakiabo. Ayan, binasa si classmate mo talaga yan. Opo. Araw ka ng mga tirada ni Cherry Ann Mercadero.
Oh, congratulations, Cherry Ann Mercadero. Maray pa rin si Cherry Ann. Oral daw kuno niya pinagabisitan Facebook page. So, kumusta man ang pagburobisita mo? Okay man. Congratulations sa imo tabi, Cherry Ann Mercadero. Alaton mo na lang, Cherry Ann, tamay maapod sa imo, parehas man ni classmate mo. Pag inangalan ka na mag-adun dide, gustong sabihin, ready for pick up na ansi mo na tablet. Congratulations! Mabuhay ka. Yan, taga-Bantunan. Mga tugang, mga kabarangay, pagkatapos kan may nangganang tablet, mapili naman kita ko niyan in maswerteng cash raffle winner, 1,000 pesos. Ngunya na Lunes, may wagang garapon. Pasok! Yan. Nagalat pa kan background na music si Kwanta. Mabayli ko ta na. Dahil pa siya nagdiritso mag-deliver eh. Siya naman ang pabunuton. Tatangharig, ikaw masyutiban, kaklase mo man ang mabunot mo, ha? Pumili ka digdi, Miss Beautiful. Kan pa pag umaga ng 1,000, ika na magpili. Sige. Lingon tayo ng 0938 ang numero. 230-3762. 0938-230-3762. Siya tabi si Joy Duque. Sige na, Saira. Pag-dial na ni Saira ta. Si Saira daw taong mag-dial ka. Nakumaluya kung mag-dial. Joy! Hello, Joy! Hello, si Say Poyne. Where ka na, Joy? Where ka na? Dito na, mi. Si Sayne. Nagano ka, Joy? Sayne. Hindi mo na ako nakikilala? Hindi mo na ako matandaan, Joy? Say nga ni. So, katupar-tupar mo baga dati? Ano? Nagkita baga kita sa puon kan mangga? May daw ako nag-uulok dyan. Nagdid koan. Minpin mo nag-aulok digde? Si Isay nag-aulok digde? So, bungi. Si? So, bungi. Si Bungi! Gusto mo sabihin, arog ka ng ulok ni Bungi? Hay ka, Joy, ngunyan? Yan po sa arong. Nagano ka? Wala lang. Nagtitipig-tipig yan. Anong pagtitipig mo? Mga bado. Dapat sinabay mo na subado ko sa tiniripig mo. Hindi mo sinabay subado ko, Joy, sa pagtipig? Yan lang. Dahil po. Date lang ining tigtitipig sa. Gusto mo dagdagan ta? Dagdagan ta ang pagtitipig mo? Iya po. Pwede man. Pwede man. Pirang taon ka na, Joy? Pirang taon ka na? 26 po. Daraga, may agom, balo? Live-in. May kalibin ka? Opo. May akin na ka mo? Igwa po. Pira? Saro lang. Saro lang. Anong trabaho? Ako po, estudyante pa po ako. Ay, estudyante ka. Sige, kalibin mo. Nag-drive po. Nag-drive? Anong piga-drive? Auto. Gusto mo totoo yan, Joy, na basta driver, sweet lover? Ay, iyo po. Ipaliwanag mo, bakit nasabi mo na ang driver sweet lover? Ay, secret. Yan lang po. Maray minakambyo? Maray? Ay, talaga. Maray man minaprino? Iyo po. Lalong maray minadoon kisilinyador. Pwede. Yan. Joy, taga-sain ka? Baryada po. Baryada! Legazpi City. Yes po. Okay. Joy, di kang naisipan kung isa yun ay nag-apod sa imo? Tabang ora mismo. Tabang ora mismo! Matibay ka, Joy, Talagang, nag-comment ka sa tabang ora mismo? Yes po. Anong kinoment mo naman? So details ko po, number, tapos address, tapos pangalan, tapos information ko po. Ayun. Joy, congratulations!
winner ka ning 1,000 pesos today. Regalo sa imo yan ni Congressman Saldico kan Ako Bicol Party List. Anong masasabi mo, Joy, kay Congressman Saldico? Maraming salamat po, Congressman Saldico. Buta sa tabang oras mismo po. Ayan. Joy, alaton mo, may maapod sa imo kung paano mo ini maklaim or makuha na 1,000 pesos mo, ha? Iya po. Saan mo ini gagamiton? Pangdagdag po sa pag-tuition. Pangdagdag sa pagtuition. Nata, saan ka nag-eskwela, Joy? Forbes College po. Forbes College. Anong course? Public ad. Public Administration. Wow, okay. Joy, bago ta kabutasan, ika na ang magpaliwanag sa mga kaparehas mo gustong manggana ning kas. Ano ang mechanics? Ano ang pigigay mo para manggana ning kas? Go ahead. Magdangog po sa tabang oras mismo, mag-follow ang page, mag-like, tapos i-share po ang live streaming, then mag-tag 3 friends na pwede man pong manggana kaini ang mga papremyong AKBN tabang oras mismo. Ayan. Joy, congratulations! Salamat! Mabuhay! Thank you. Okay. Yan. Mga tugang, mga kabarangay, may nanggana kita ng 1,000 pesos. And again, duman sa mga kababayan tapo na may mga problema. Medikal, legal, problema sa pamilya, problema sa love life, mga pigsisikadan, pigtatadyakan kan agom, mga binadusan na dahil na po nagpailing sunagbados, may problema kamo sa mga kapitbahay nindong mga chismusa, mga libakiro, tapos sa mga opisina di gobyerno na dahil kamo pigasikaso, mga opisyal kan gobyerno na pigpapabayaan sa indang trabaho, mga tugang, magdigdi lang po kamo sa Action Call Center. May mga maasikaso po dyan sa ido, kung ano po ang problema nindo, sumbong nindo, or kung dahil sa Facebook page kan Action Call Center. May mga naka-standby po dyan na staff kan Action Call Center para magsimbag kan sa indong mga inagrangay, mga problema. Ninhuli, tang kamautan po ni Congressman Saldico, matabangan po ang mga kababayan tang Bicolano, sa abot kan kakayahan kan Ako Bicol Party List and kan Action Call Center. Siyempre pa, dahil naman yan sa kamautan ni Congressman Saldico na mapaugma kamo, matawang kamo ning ayuda sa abot kan sa iyang kakayahan bilang kongresista kan Ako Bicol na may pusong bulawan. Kaya, pwede ka mong magdigdi sa Action Call Center or sa Facebook page kan Action Call Center. Bueno! Sulo ako ngunyan, paaram na kita. Sa pangaran po kan mga pag-iriba ta digdi sa studio, gabos-gabos, pati lang sa mga naging bisita ta, sa mga nagdadangog dyan sa Radyo Uragon, Birak, Radyo Uragon Legazpi, and sa Facebook page, Kaway-Kaway Giraray sa Indo. Salamat kan sa indong pagantabay. Sa pangaran po ni Congressman Saldico na pirming nagmamahal sa mga kapwa ta Bicolano, na gusto niya po kamong mapaugma, maalalayan, maayudahan. Salamat kan sa indong pagantabay. Ngunya na aldaw ni Lunes. Sa aga mag-abang kamo aldaw ni Martes. May manggagana naman in tablet. May manggagana pa nin kas. Siyempre pa, digdi lang yan sa tabang ora mismo. God bless Bicolandia. Ako po ang sa indong lingkod, Mr. Siram, Joshua Martinez. Mapasatuyang Siram and mabuhay!